Na ase ekaunti ya Nyamira nigo egati yamenye korwa ase ensemo eria ya Nyabara ibere egotoka ase ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo babeire bagoesokia na kwemurungania kobatikana amo nobotumeki bw'amariogo yogotindia ase ensemo eyio. Abange nigo babeire bagoteba buna kobatikana amo nokomentekana kw'amariogo aya iga nigo egati y'abasae abange babeire bagoesoania ase ebikore bi'obosaria buna tokomanyigwa nomoriki oito Polycarp Okara. Abamenyi aba iga gokwana negetasi nekiga kia Getembe, nigo besokire na kwemurunganeria kobwatekana amo nomosunte omotindi, oyio okororekana ase chinsemo echi iga nene chingaki chi'amagoroba, egento kiabeire ekegose ekenene gochia ase abaonchoreria. Twabeire togosumboka ase echiro yaito ya Nyapara ibere, borabu mboiyo, abamura moiso onde mbabwate bakaura ecustomer yaito omena ase eng'encho ya oborabu security netoborete. Etaya eyio twachire gotebia gavana, gavana tari tanya goto gotoigwa birero biaito, na epaara egochia gochia kenyoro nero security neborete abamura abagotega abang'ina igo babaure chindagera chiabo. Negento babwatanirie amo nobotomeki bw'amariogo y'ogotindia, ayio ereire abange kwebwatania amo nobosaria oboiga, obwo boirera koibwa nonya ne chisola echio chiare koreta oborabu, Obwo borasirie obosaria oboiga nane ne chingaki chia botuko. Aiga nyabara ibere etayancha arengeo abanto baito nabatebi babeire ababe, bachete bakarusia oborabu, bono nocha nyabara ibere nabo ogokumia ng'a nengoro gwasoa. Bono nare gwancha abagambi baito, bono abagambi baito ba ecounty nonya okorora mbari boronge ase emeremo, bache bakonye oborabu bobe nyabara ibere aa. Bono nare kobasabera bechoke, gekwera amang'ana na bono ekero omonto akonywa amarwa, eyio teri discipline. Gekwera amarwa noisa koyanywa moono, iga agoita singi ya omobere, singi nere ekogera onyore nonya na omwana. Bono okogenda ase mokao, kwari gwacharoka gochia oo bosa igo, otari gokora kende, noba ekabira eyio. Igo bono ogotiga amarwa oro, amarwa tobetereirie oyanywe. Igo okoyatiga gekogera abanto aba bakwenga amarwa, ibatagete egesaku giaito nkebe ororo. Ntotagete nainwe monyore obogima obuya, monyore ribaga mosomie abana baino. Ekero mwasomirie abana baria monyorete basome buya, nainwe ekero mogochia koba abagaaka, imokonyora ninwe bagocha gokonya. Nigo boigo baichaneire enchera amagenderero korwa ase orogongo oro iga agenderere koba gakogenda magega. Ase babaganirie abarai korwa ase ecounty ya Nyamira, kobwaterana buna enchera eyemo y'okobaenekeria amagenderero egento keragenderere koba gekobakinia kera rituko. Twarerire mono abanto baito ba Nyapara ibere twasumbokire nonye nechiiro ase tore chiiro teiyo gesaregete ere embe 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 embe. Ekeene twabeire nobororo obonene ase ecounty yaito ya Nyamira, ekiagera onyore ndi tore buya otang'ana nonya nepaara togokwana gochia ekenyoro maata ase abana baito bakogenda esukuru. Noborimo gose nobomaene? Chipara nchire seita? Rigereria gochi no gochia ekenyoro maate iga anene okay eke eprogram nere yarenge buna iga to iga iga yagocha korwa buna ecounty gocha korwa yarenge amang'ana ya Jamhuri Day. Eyabwate egachenchwa gose buna ebara etarosie gochia maata. Bono omwana omwe ngocha gotoka omwana omwe nkobekwa gochia maata egari egari egachire mpaka maata. Chigari chitari ikomi goika esukuru maate. Nki bararoserie nki nki bararoserie abarai bararoserie bararosie egetii kia basket buya, kei omonto agochia goetera achie goaka basket maate abwo. Chisukuru chire maate igaa, chikanisa chire maate aa, chitundubari. Magenderero ki are bono igaa? Nonye nabo nigo abanto basegetirwe koenekia gokora emeremo yabo amo nomokia, erio kwebwatokania amo nebikorwa bi'obosaria, ebio bikoirera goturutumba amagima abo. Na ase baria bataranyuomwa nigo egekurera egetindi kiarurwe, na koboorigwa koenekia gokora bo, nonya tari bo mbachikorigerigwa abanchwi babo. Abanto mbare baetanirie emiaka omonto okonyora abwate arubaini na tano, lakini tabwati mokungu. Buna nare gosaba ng'a abanto aba ntwachake ecampaign, abanto baria batanyuometi barete barete abakungu. Ntoruete ribaga onye mbari koreta bakoreterwa ekogera nkeri togocha gwancha, ekenyoro abanto babe bosa iga batanyuometi, nabwo bagochanda abaibori, nabwo bagoturwa abaibori botuko banyore endagera, na abanto aba baisaine konyuoma. Nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe, korwa Gigeiga ase chinsemo chiga chia Nyabara ibere ime y'ebunga ya West Mugirango ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara. Mbuya mono.